Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce 22 avril 2022. Le bureau de l'Assemblée législative de transition est connu depuis hier. Les membres du bureau ont été élus en séance plénière. Le bureau est composé de quatre vice-présidents, quatre secrétaires parlementaires, deux questeurs et quatre présidents des groupes constitués. Les quatre vice-présidents de l'ALT sont Dominique Zouré, premier vice-président, Julienne Dambélé Sanou, deuxième vice-présidente, Valentin Yamkoudougou, troisième vice-président et Abdoulaye Soma, quatrième vice-président. Au total, sept candidats étaient en course pour les postes des quatre vice-présidents. Le chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, a rencontré hier le corps diplomatique accrédité au Burkina Faso, mais aussi les organisations internationales et interafricaines. Il a présenté les objectifs de la transition qui sont entre autres de lutter contre le terrorisme, restaurer l'intégrité du territoire national, lutter contre la corruption et refonder la vie politique. Le chef de l'État a rassuré les partenaires que le Burkina Faso entend retourner à un ordre constitutionnel normal une fois que les conditions sécuritaires seront réunies pour organiser des élections. Le ministre en charge de l'Éducation, porte-parole du gouvernement, Lionel Bilgo, a indiqué que des fausses informations faisant cas de l'arrestation du ministre de la Défense, le général de brigade Aimé Barthélemy Simporé, circulent depuis hier sur les réseaux sociaux. Le gouvernement interpelle les auteurs de ces fausses informations et rappelle qu'ils s'exposent à des poursuites judiciaires. Lutte contre l'insécurité urbaine, la police nationale a mis aux arrêts un réseau de présumés arnaqueurs composé de huit personnes. Ces individus étaient spécialisés dans les faits d'escroquerie et de blanchiment d'argent et étaient basés dans le secteur 31 de la ville de Ouagadougou. Ce réseau se faisait passer pour une structure de recrutement qui offrait des formations dans plusieurs domaines et pour bénéficier donc du recrutement, il fallait débourser entre 450 000 et 9 millions de francs CFA. C'est après avoir rempli toutes les conditions que les victimes se rendent compte qu'il s'agit plutôt d'une arnaque. Le préjudice causé à l'État s'élève à plus de 40 millions de francs CFA. La police invite la population à plus de vigilance. Le Mouvement patriotique Ogapo du Goulmou, une organisation de la société civile, a lancé ses activités dans la région de l'Est à Fada N'Gourma. Ce mouvement s'est donné pour objectif de promouvoir la bonne gouvernance, d'œuvrer à la réconciliation nationale, à la paix, la cohésion sociale, mais aussi de cultiver le civisme. Lors de sa sortie médiatique, le Mouvement patriotique Ogapo du Goulmou a demandé aux nouvelles autorités de procéder au démarrage des travaux de réhabilitation de la route nationale numéro 4 et d'œuvrer pour le retour des déplacés internes dans leurs localités respectives. C'est donc tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Mais ne quittez pas car Solange Sawadgo vous retrouve tout de suite pour le flash info à Mori. Rũndã arzʋm sãn be sɩd pʋsɛ fãa ne arzʋm yibeoogo wakat wame tɩ dɩkd kɩba koes ne mood sẽn be d nusẽ n na n pʋɩ ne yã. D na n wilg lame tɩ député rãmbã ad bãmb lugla b biro paal wotone. Biro wã pʋgẽ yaa na-pʋgdse sẽn ta bãmb b naase, b sẽn boond tɩ vice président rãmbã n be beene, leb n paase b sẽn boond tɩ secrétaire rãmba na maan bãmb b naase, la ligd bĩisdb b sẽn boond tɩ questeur dãmba sẽn ta bãmb b yiibu, leb n paas sula toor-toor taoor dãmba sẽn na maan bãmb b naase. maas wotone. Dɩl député rãmba b taoor soab pʋgdsa mosã sã n na n sodgba bãmb la wotone. Pipi ninga sẽn pʋgda député rãmba taoor soaba, yẽ soaba yaa Dominique Zoure, sẽn wa ya yiib n soab zĩigẽ yaa Julien Dambele Sanu, tãab n soabã yaa Valentin Yam Kudgu, naas n soaba mosã la Abdoulaye Soma. Bee bãng tĩir wotone tɩ yaa neb sõor sẽn taa naase la sẽn naag n wags wotone n da baood n na n kẽ na pʋgdsa sʋka. Burkina Faso tẽŋa taoor soaba Paul Henri Damiba bãng tĩ tɩ bãmb paama sõsg wotone ne tẽmsã no-rɛɛsdba sẽn lagm n be Burkina Faso ka, neb sẽn boond b rãmb tɩ ambassadeur dãmba. Yɩ wakat b sẽn sõs ne taab sõm wotone, yaa président Damiba menga n tʋlg wotone. Dɩl b wĩndgb la bãmb me yãabo la b kosgo la naamã sẽn zãade t'a raaba yaa bũn ninga wã. B wĩndgame tɩ yaa na zabe ne tãnsob wẽnsã tʋʋma, yaa na zab ne ninsal yam daabã la b leb n kẽes manegre politika vɩɩm pʋgẽ Burkina Faso na yalsa wila woto tɩ yel-kɛga kolg weoogo. Président Damiba b wĩndga ambassadeur dãmba bala tɩ b bãngẽ tɩ Burkina Faso rãmba b raabã n tɩ yɩɩda fãa yaa yõ-koglgã zĩigẽ wã, a na lebge n yalsa na sõng zugu yẽ n pak bõn yɩɩda. Wĩndgame tɩ yẽ soaba sã n manege tɩ b paam tɩ yõ-koglgã lebg n wa bala, ad b sig n da vote wa sẽn sega to-to. D sã n na n tiki ne ministre la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã karenga yella leb n yaa goos ne ra no-rɛɛsa Lionel Bilgo. B wĩndgame tɩ zir n be kibay wotone n gilgd internet zug zaame sẽn sig wotone n gilgdẽ n gomda n wilg tɩ ministre la ninga sẽn geta sodaasã yella, a général de brigade Aimé Barthélémy Simporé, b yõk-b lame. B yeelame tɩ sẽn yɩɩd b kiba kãensã wã yaa pĩndi n maan gũusg wotone, yaa kibay sẽn zir n be kibaya la nebã sã n pa zã yel-kãngã neb nins sẽn tʋmd b tʋʋm kãngã wã, ad b tʋʋmda wat n lebgame n dɩba. Zab ne wẽngã buud fãa bãng tĩiri tɩ b paama neb wotone n yõge nin-kãensã. B wĩndgame tɩ b yaa pʋ-tẽer-bɛɛgdba, b tara b sulli tɩ b sã n lik b sõora taa bãmb b nin be be wotone, tɩ b ra gãe tẽngr tẽngre n belsd ãdem-biisã wotone n deesd b ligd dãmba. B ra sula wagdg seg 31 pʋg woto. B yeelame tɩ yaa neba sẽn da wĩnigde tɩ bãmb tara b tʋʋm noor wotone n dɩkd neba, tɩ b sã n dɩk b n sa woto yaa bãng la min n buud toor-toore b boond tɩ formation wã la b rɩkd n kõtba sẽn kẽed ne tʋʋm wʋsg pʋgẽ tɩ f me tõe n bãng rẽnda tɩ nafbo. Dɩl yaa woto la b maanda n bels nebã wotone. B sã n belg me, b sẽn tõe n paam n dee ne fo, a yaa bũmb sẽn tõe n ta 220 n tar n debd million wɛ CFA wã ligd wotone. Wĩndgame tɩ sã n tar woto wã, fo yẽ na n wa bãngẽ tɩ yaa zĩri wã rẽ tɩ b paamame n dees fo ligda wotone. B yeelame tɩ bãmba sẽn yɩ sababu n kẽes leta wã kongre, a yaa bũmb sẽn yɩɩde CFA wã ligde million 40 woto. Dɩl police nationale la b wĩndga nin-buiidã ba tɩ b yok b nin-neere tɩ zãmb dãmb sẽn wẽnd woto buudu ra wa paamba n nams ye. Sulli sẽn yaa nin-zal sẽn na n taab sul wotone n pa maan politiki tɩ b boond tɩ Mouvement patriotique au Gapo du Goulmou rãmba, ad nin-bãmba b tɩ b sab tʋʋm wotone zaamẽ yaa région du l'Est, région de l'Est wã rat wĩndg tɩ Burkina Faso wĩndg sẽn pukd n babga fada n gurmã. Sulla rãmb wĩndgame tɩ bãmb sẽn wa woto tʋʋm nins bãmb sẽn na n tʋme yaa tʋme tɩ zã-sõngã tõoge n zĩnd sʋk wotone, leb n tʋme tɩ Burkina Faso kõamba wʋm taaba bas tɩ looge n zems taab woto tʋʋm tɩ laafɩ wa la leb n tʋm wotone tɩ tẽng n bɩ tɩrlmã a yɩ vẽeneg wotone. Dɩl b sẽn na n paam sɛka ne kiba kɩtbã bãng tĩ tɩ Mouvement patriotique au Gapo du Goulmou rãmba b kosa ne tẽngã taoor dãmb wotone wã sẽn yaa nin-paal sẽn na wa n dee Burkina Faso n zãada, tɩ b ges tɩ tʋʋm ning sẽn sɩngã wotone tɩ yaa route nationale numéro 4 manegrã, b kell n kẽng ne a taoor woto b manega. B yeelame tɩ wã sẽn maneg wotone n to tɩ gʋngẽ wã b rɩk gʋngẽ n tall n kẽ fada sʋʋga woto tɩ b paam sora n tũud n faag-faaga tɩ zu-loeesã kolg weoog. B leb n kosame tɩ b gese n tʋme sẽn na n yɩl n tɩ zoɛtbã tõoge n leb b yia. Dɩl ya woto me ya kibɛd sẽn da sogl n na n pʋɩ ne ad pʋʋsi la barka Wẽnnaam sõsgd laafɩ n kõd arzũma yel-sõmde.